Thedong Sarthe Hanse arong amekar atum pen tangka chirungsi tovar kacheselam pon. Sorkar pen kelangpon kave mate kelangpon kepangkre ajok Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Thedong Sarthe Hanse arong arat atum sai jokji mena tangka chirungsi tovar kacheselam pon. Lasonsi kedamtang arni ko-an lone Thedong Hanse arong arat kedam kevang kesung kepho chechak nangsi mesen pen kachelat longji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council EM aphan pinpur alo chepidamlo. Bonsitame alangli keklem pipedet pen ajok sai jokji methang rong isi atangka chirungsi 6 kilometer bak ajak keding atovar JCB pen pahut ponsi tongsekot kachelat meji aphan semar ponlo. Sonsi Thedong Hanse arong arat atum pen kemesen mate black topping atovar kelongji aphan puthot Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon kethe keding atum aphan kachiningri pon patu. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta Malong News. La Kenglangso adak atovar nelitum aningkan ningkan ta sorkar along chang bomlo. Lapen non puan ta sorkar atum nirap thekthedetlo. Lasi laso atovar kedo kedam kevang keso kun-e pen kachebahar kachepon nang ta dolo. Lapen la non nelitum non la JCB kepatong pon ta nelitum along aprek la bang 46 amonit chongdat chotolo pensi poisa chongdat chotolo pensi laso non ta nelitum JCB patonglo. Lasi an kesung nang dokoklo, lasi nelitum bor-ilo, non patong bom le bomlo. Voiphit same la Duar Amla EM lapen District Council along akehai Tuliram Ronghang CM, Karbi Anglong CM lo, alanglitum jeni, alanglitum nangrap vek nangpo pusi alangtum chiningrilo. Nangli men abang ke? Neli men abang Longsing Bey. Laso dak nangtum kilometer ko-an do-i labangso tovar kaselam pon non abang? Laso kilometer dak pen Tenglangso abang ke aphrang nelitum kijuk ateng ke lake 4 kilometer. Non labangso tovar selam bomlo, amat ne party mate pine song atum nangcherapdun dun? Song atum nangcherapdun mane dak itum lapu Duar Amla homosti Borpathar along pen Nikunjo Kathar pu alangli aphrang utor jam nangthurdun, bobi alangli 10,000 ke sa nangpidun alangli. Lake nangrapdun chetlo asaplan pen nangrapdun. Tangte dak local MAC ke pine nangrapdun ason do? Local MAC ta avelang. Pine nangkechechak ason do ma? Chechak ason aphrang election ahut abang chechak ason dolo, mate nang, non ke nangledun, nangrap thekthedet ke mati. Election aphrang si nangchechak chok. Oh, nangchechaklo. Nangtum rong isi pen lason kachiningri dam, kedam dolo mate aphrang. Non kedobom la. Local MAC lo. La. Nangtum dam ma? Dam lo mati. Alo thon dam lo. Oh, alanglitum si alo ta kathon damlo. MDC along tovar nangrap nangji pu anta itum laso alanglitum si alo ta thon dam-etlo. Labangso alo kethon dam ahut nanglitum aphan kopine alam chak lason nangchipidun dun? Alangli lam chak nangchipidunde boiphit ta tomo chingvai pon bom nang pusi alangli pu he. Lasi non pu ta alangliphan nelitum ta khobor damdedet amat. Alangli non ta nangchechak chot, mane alam nangchechak thip ke nangrap vekpo ke pupe amat alangli mo chingvai bom nang pu. Nelitum ta damthu thedet apotlo bo labang ke. Lasi alangliphan non choningri ingtung. Alangli ta lasonsi alanglitum ahomosti along kedodun kok. Neli methang a-MDC ke alangli ta nangcherap thekthe pusi neli ta chorolo alangliphan ta. Nangtum la hithi borba kedam dong, so nangtum la arve kejang si. Nelitum arve kejang ajat ta nelitum ke kedo kedam long sorpo sung-olo lasi mo pen alangli Bey asangho than ason thakthak si. Nelitum ke aphrang phrang aningkanvang ta la serious akeso pu la arloso keso te nelitum ke aja ihompo bang kilo ponji kaita nelitum ke. Anke dak Tengralangso le medical do kali, ha Baithalangso. Dak Thoisun Tengralangso pensi tempo asonsi, auto asonsi reserve po. Dak pensi ponlong inglong pen ke nelitum kaita bang pusi kacharchong iklo. Lapu-an akesung ikjo. Lasi alanglitum MDC lapen CEM hala Ronghang asangho ta alanglitum nangcherapdun asonte pusi neli ahin pen ke chorolo. Rong pen nelitum ke laso kilometer ke chinine ta kilometer 10 bak dokokji bonte. Laso ke helo ikbi. Nelitum bujar dak iklo la Tengralangso lo. Dak ke nangtum la pini kachojor kacholang lahai kepon bang koson nangtum rong pen hadak an kitchen kapeli bang koson le. Nelitum ke kanghoklo. Tar ta kabahar lo. Tar ta bahar ikpo. Anke arloso atum ke athui pubomsi inghor-ik pu. Sonlo. La netum ke lahai thongphrang pubom ke kacho-e ta non ke hala anat ahin pen ta netum chihutdetlo mati. Harlak pen abang chihutlo ha rong an. Halaso abang ke la pini kari osomar vangsi kari osomar alongsi anat thapdunbomlo. Dak rong pen abang ke roi nanglang. Anke netum chuneng ningkan thom bak dolo, laso rong pen cheton amat hutlet amat non ke ha netum rongsopi along ta vangthor. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.